Pastor te leh buai uh maw. Kihausa ta in chin gari bang kilei zungzung hi ve. Gari lat di la tam deuhdeuh chu, nidang lai bang lou a pastor te buaina dia tam ta. Huai chiang a, inn thak nei la tam deuhdeuh maw. Inn neite'n leh khensia hoih bang lam, chih bang maw. In pastor te kha a buaina di uh, chia tam a hong tam ta hi ve aw. Nidang in a buai kei uh chihna leh tuan lou. Inn veh man lou di zen a buai hi tai ve ua pastor te kha maw. Amau leh hun awl nei chu hi tuan lou. Huaiziak a tuan hon gen bang a, a gam, a changkang zaw deuh ten kha youth pastor khong nei ve. A khente'n a, Nagaland te khong bang in a numei pastor leh nei hi ve ua. Ka zilpih khenkhat te numei pastor khong om maw. In, a naupang lam kemtu di, tua en pastor khat kinei. A mi lip la tam a kitam mai. Huai chiang a, ei pen kha pulpit sermon a kha kinga kivak in sawm maw. Huai pulpit sermon a kha i mipite kikep sawm hi ve. Huai in a zou nawn lou ei chu i society, i saptuam kha maw. Bun nawn lou maw. Kikhawm in maw, Pathian ni chu kikhawm di. Kikhawm in, biakin kongkan toh kiton a pastor pa gen kha mangngilh hita. Kihuchi chu. He ka gen ut tak chu pulpit sermon a poimoh kei, ka chihna hilou in chin poimoh ahi. Huai leh i hih tou di mah hi. Hilele, ei lak a kha pulpit sermon tam in chin hilele kisinsakna tawm ei chu. Pulpit sermon leh a pai ngeingei in pai hen. Hiai sang in leh tam zaw hen maw. Hilele kisinsakna lam leh ngai poimoh ni. Dena naupang kemtu di ten leh kha sinsakna a lak uh poimoh chu. Training a lak uh poimoh ve. Tuna child psychology khong neuchik bek a zil uh poimoh chu. Hauchik in gen leh, naupang kikepna i chih khong eite'n a sia leh pha a theih apan a kha thuhilh sawm i hi chu, sia leh pha a theih i chih kha chia naupang a hong let deuh chiang a huai apan khong a kha kithuhilh sawm, kikep sawm ei chu, hilh theih nailou khong kichi uh dan a khong ki om sak. Prenatal maw, stage tuamtuam, natal stage, postnatal stage chih khong chihna nau nu gil sung om lai khong maw, huai khong apat a tate ana kep ngai na hi tai chu. Tuisik a hih lai apan a naupang ana kep ngai hi'n chin. Theih di tam a tam hi ve aw. Amau developmental stages tuamtuam om ei chu. Huaite bang kha tuna Sunday school heutu bang sinsak di. Maw, neuchik, naupangte personality a theihsiamna di uh maw. Ahihkeileh a mi tuam dungzui a deal siamna di uh maw. Huai khong bang kisinsakna bang kinei henla. Hileh naupang heutute kha amau a dia hong phatuam pah di. Naupang kep lam hong siam deuh pah di uh chu. Ahihkeileh teenage te lak a. Teenage te amau a body structure uh neuchik hong kikhek maw, a leh nuaimul hong pou chih khong bang leh amau a dia buaina tham ei chu. Huaiziak a i chih dan deuh kisinsakna khong kha tam henla, seminar a zil a siamte mah. Tua ei lou in a, nupa toh kisai bang marriage seminar khong i sai chiang a, kua hiam khat ana taltak deuh khat hiam, ahihkeileh ana popular deuh i chih dan deuh khat khong i chia kihihsak mai chu. In hi a experience khong ua pan, a laibu sim khong ua pan thei mah uh maw. Leh a train te mah khong kizong henla maw. Hichi lampang ana sinte mah khong kisam henla. Huchi'n a huaite hihsak leh bangchi tukin i hinkhua hon sukha dia. Impact nei di hi. Huaiziak a pulpit sermon leh poimoh hi. Huchi kawmkawm a i saptuam sung khong a kisinsakna tuamtuam thil tampi theih di om hi ve aw. Tuna hauchik khat hon gen leng, ana entute'n a pastor te khong in na zak dah lou di uh khat. Nupa hong kiteng dek chiang a kha, marriage counseling chih ni, premarital counseling maw. Tomchik khong, minute 30 khong sung kihou hang a premarital counseling kichi chu huai. Tuna train counselor khat kiang a premarital counseling nei di'n a sawl leu chin hun bangtan a la dia, bangteng a explore dia. Maw. Stage bangzah na. Huaite gel hong kiteng dite gel apan in a, bangteng hon phol khe dia. Maw. Tua nupa kiteng hang a, kiten nung chiang a, i chih di kisa lou a, chih khong a, kisik tamtak om ei chu, bang ziakin ana kitheih tuah lou ziak uh hi chu. Numei khat toh pasal khat hong kiteng di chi, a numei pen kha environment tuam apat a hong khang khia. Nu leh pa kep dan tuam apat a hong khang khia, khauh mahmah ana kep uh hi maithei, nem mahmah ana kep uh hi maithei maw. Ahihkeileh namdang laka ana khang khia hi maithei. A pasal pen leh nu leh pa tuam apat a ngaihtuahna tuam nei, lungsim paidan tuam nei in a hon kep tou. Huai chiang a amau tegel mahmah leh huchidan environment a hong khang khia chiang ua ngaihtuahna tuam tuak nei maw. Paidan tuam tuak nei, lunglut dan tuam tuak nei, deih leh duh tuam tuak nei hong kiteng di hi chiang ua kha, huai tegel chu a kitheihsiamna di uh tampi hong om di chihna hi chu. Hiai tegel kha explore di tampi, suikhiak di tampi om di chihna hi chu. A huaite kha en kihih theilou bang ziakin ei untrained counselor hi chiang a. Huaiziak a counselor te khong kiang bang a zuansak bang i leh hun bangtan la na dia. Huai bangchi tuk in a effective dia. Huai na a long run a kha step by step. Society a lo lan bo. Tate kep di tanpha hong sukha tou di maw. Huchi hong hi chiang a. Tuna kon gen sau lai dia. Unau, a upa pen tuak, a numei leh upa pen, a pasal leh upa pen tuak a kiteng chiang a kha bangchi a chih khong bang leh om hi chu. A upa pen tuak a naupang pen a kiteng leh bangchi a chih khong. A huai kha kitheihsiamna di tampi om hi chu. Maw, huaiziak a chia tua kon gen dek chu, kisinsakna di tampi om ahi. Maw, saptuam in a kisinsakna lam leh ngai poimoh ni. Maw. In a hihsa te uah lungkim mai lou in a, hiai sang a hoih zaw sem in a hih beh sawm ni maw.